Patrick, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité de 15 minutes. Kan nou ti dan sa nouvel konfinnman, kouvrefe la, alor, dan lil Moris? Kan nou gagn informasion, nou ti touzour dan karo. E kan nou retourn lakaz, nou bizin res lakaz mem. Alor, pandan premie 6 a 7 zour, nou pa'nn gagn drwa mem sorti depi dan lakaz. E ti ena enn atmosfer de krint, koumadir, dimoun koumans per, pandan li pou sorti, pou atrap maladi la. Alor, pa'nn mem met lipie dan karo pandan omwin 6 zour. Se apre 6 zour, kan nou rant dan karo, ki nou trouv leta karo plantasion, kouma li ete. Dan ki leta sa ti ete? Parski mwa, mo ti pe gagn bann video, pe gagn voler, pe bat voler, voler kreson, voler brinzel, mo pa kone ki legim ti la alepok la. E normalman, sa sete lasitiasion, hein. Ena boukou dimoun finn rant dan karo. Alor, zot pran legim, petet pou zot manze, me ena finn pran legim, finn fer domaz, e zot al vande osi. Aparaman, alor, dapre nou kalkil ki nou'nn fer, nou finn perdi omwin 40% nou bann legim ki ti deza pre pou rekolte pandan sa 6 ou 7 zour la. Me avan, lasitiasion pa ti, non, pa ti vreman, vreman. Dapre nou kont, li ti apepre 15 a 17%. Dimoun ti pe kokin. Me vol la ti deza ena, me sa, pandan sa premie semenn konfinnman la, inn asantie. Non, mo ve dir, lasitiasion, ti pe avoy mwa bann detay, lasitiasion mem pe pligne, pe avoy mwa bann not, bizin azir, bizin azir, bizin azir. Lasitiasion pou bann planter pa ti o bo fix. Wi, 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 definitivman. Depi komansman, hein, mo kone apartir le 15 desam ki nou koumans rant dan bann move period, lapli, siklonn, move tan, lerla konfinnman vini. Anfin, avan konfinnman rantre, nou ti deza 50% mem nou prodiksion, vedir nou ti ena enn mank de prodiksion legim lor marse. E apre konfinnman, sa inn bloke net, totalman inn bloke. Me to trouve kelke zour avan le kouvrefe, le minis Maneesh Gobin inn invit bann planter, nou pe koz, nou rekoz ankor lotosifizans alimanter a Moris. Me malerezman, anfin, Maneesh Gobin li nouvo, me selman nou ti anvi ede pou li kapav konpran sitiasion planter. Mo gagn linpresion li enn tipe pa dan so delo, hein, parski li pa'nn konpran exakteman plantasion legim a Moris, kouma sa fer, kouma lasenn de prodiksion, lasenn distribision sa marse. Malerezman, depi omwin 15 an, nou pe dir gouvernman ki nou bizin enn target, nou bizin kone ki nou bizin prodwir e konbien nou bizin prodwir. Me kan ou pe dir sa, kan la mo sorti Arsenal, mo vinn isi, mo zwenn omwin 10 marsan lor sime, mo trouv ena labondans. Ou pa kapav dir mwa mank legim la. Wi, aster la, kan inn asoupli enn tigit, to kone, ena boukou dimoun ki ti pe travay mason, ti pe travay lezot travay. Bann self-employed, ou pe dir la? Wi, wi, bann dimoun ki zame pa'nn vann legim, zot vinn vann legim parski zot bizin gagn ti lavi pou zot osi, kouma zot pou roul zot lakwizinn. Alor, kiksoz ki zot trouv pli fasil, zot dir, be, ok, nou aste enpe legim avek bann vwazin planter ki ena, nou met sa devan nou laport, nou vande. Me ena osi, ena bann posibilite, gran posibilite, ki sa bann marsan ki pa marsan pe vann bann legim ki inn kokin. Parski tre souvan, sa bann marsandiz ki inn kokin depi dan karo, li retourn dan lasenn distribision. Non, me kan mo trouv bann marsan, dizon, zot pe servi enn transpor, ledo, mo pa kone, enn vann pou ale, sa bizin sa avek planter, tandis ki si enn boug pe dir ou 20 roupi, under cost mem, ou trouve, mo dir, pri la tre interesan, ou trouve, me an desou di pri di marse, mo ena linpresion ki la, mo bizin get enpe, se pa voler, mo pa akiz mwa resel. Ena de kiksoz inportan, hein. Enn, se kan lankan inn ferme, savedir bann planter finn oblize kit zot marsandiz dan lakaz lankanter. Alor, zot kit marsandiz la, zot retourne. Lerla lankanter la pe vann sa marsandiz la pou sa bann planter la. Mo panse la li enn pwin pozitif, kot lankanter la pe ed planter la. Me kot li pa bon, sa lankan la pe pase dan enn lespas nwar, kouma dir, dan opasite. Enn exanp, nou dir, planter piman, kan li pe, pri ki li pe gagne avek lankanter, li 25 roupi enn liv. Samem sa piman la, kan bann konsomater pe al aste kot bann marese, zot pe pey ant 25 a 35 roupi enn kar. Vedir, larzan ki planter gagne, 25 roupi, li kat fwa, sink fwa miltipliye seki bann planter pe gagne. Alor la, li enn problem. Se sa ki pe dekouraz bann planter fer plantasion. Alor, si enn marsan pe gagn legim kokin, li met sa pou li vande, oubien si enn dimoun pe kokin, pe vande, li pe, mem si pe vann li 30, 35 roupi enn liv, pou li, li pa'nn kout nanye, parski li pa'nn met enn sou li. Li'nn gagne, li'nn pran depi dan karo plante, li pe vann sa. Ou pe koz piman, mwa, mo etone, mo'nn al dan sipermarse, mo trouv piman 525 roupi le kilo, 435 roupi le kilo, pe vann li dan bann ti barket. Donk, ant seki pou dir mwa, pe 15 roupi ariv a 425 roupi pou enn konsomater, lamarz extrem. Ah wi, efektivman. Normalman, kan inn fer konfinnman, gouvernman inn dir ki li pou fer laranzman bann grann sirfas pou vann bann prodwi planter. Me a se zour, zame nou'nn gagn, okontrer, nou'nn al get bann sipermarse, si zot kapav pran legim bann planter, met sa lor zot etal pou vande. Mem a pri koutan, nou ti dispoze donn li, parski nou ti ena tro boukou legim dan nou lame. Me malerezman, sa pa'nn arive. Nou pa'nn reysi parski bann sipermarse dir zot deza ena supplier, zot pa kapav vinn pran sa avek enn lot dimoun. Me efektivman, ena sa debalans la, hein, akoz sa touletan nou ti pe dir gouvernman ki nou bizin met enn sistem regilater, omwin ki kapav reflekte pri planter pe gagne, pri konsomater pe peye. Donk, ou anvi enn sistem ekitab. Exakteman. Lagrikiltir ekitab, savedir tou dimoun gagn so parti. Wi, exakteman. Planter la, li bizin, ou kone, normalman, nou ena enn kou de prodiksion ki nou tom dakor lor la, dan liver, li inpe diferan, dan lete, inpe diferan. Seki nou touletan dir, enn planter, li bizin gagn enn markup pou li viv. Mem enn revander, enn marese, bizin gagn enn markup pou li kapav viv. Me ki sa markup la, li, omwin, li ekitab, tou dimoun kapav viv bien. Me la, aktielman, kouma li ete, pa bon ditou. Ena explwatasion a lextrem, kote planter, li pe perdi larzan, me anmemtan, kote konsomater, li pe bizin pey kat, sink fwa plis. Me zisteman, dir bann planter pe met lame dan lagorz. Mo pa anvi rant dan dosie pomdeter, zonion, me kan nou get pomdamour, pomdamour ti pe vann mari ser enn sertenn lepok, brinzel mem. Sirman mo'nn trouve lor internet, enn lisou presk lao 300 roupi. Efektivman, sa moman la, kot legim ti vinn mwins lor marse, vedir ti ena legim, me legim la ti dan karo. Kan li pa pe kapav vinn lor marse, alor pri marse la mont, li enn kestion of e demann sa, hein. Si ena mwins legim lor marse, pri la flanbe. Me ladan, ena boukou dimoun finn profit sa lokazion konfinnman la pou fer inpe larzan. Sa li vre, personn pa kapav nie li. Nou sorti dan karo legim, nou al dan karo kann. Ou osi reprezantan bann planter kann. Alor, lakoup pe koumanse dan enn, nou va dir dan 2 semenn par la. Wi. Ki sitiasion pou bann planter kann? Alor, sannla li bien, bien difisil. Mem gouvernman inn kit lame bann planter kann, hein. Lane pase, gouvernman ti dir li pou donn 25 000 roupi latonn sik. A zour, li finn pey 20 000 roupi. Vedir li touzour dwa 5 000 roupi a bann planter. Nou'nn lev sa kestion la dan konsiltasion bidze, nou'nn dir minis finans ki bizin pey sa 5 000 roupi la a bann planter pou zot kapav prepar zot lakoup. Parski la, kan planter la pou koup so kann, kouper kann pou rod larzan dan enn semenn, bizin pey li. E planter la pou gagn so larzan kann pli tar. Alor nou dir bizin donn li, e anmemtan nou finn dir pou sa lane la, etandone ki Labank Mondial avek ki nou ti pe travay pou met enn sif komie planter bizin gagn par tonn kann, pa finn fer exersis la akoz konfinnman. Alor, li pa pou kapav mem fer li sa lane la, nou panse. Alor, nou demann minis finans ki dan so bidze, li prevwar, parey kouma lane pase, 25 000 roupi latonn sik li bizin pey bann planter, e li bizin azout li avek kou dinflasion ki finn ena dan sa lane la. Rapel mwa, pa ti one-off sa? Mo ti linpresion si ti enn one-off, non? Non, li ti enn one-off a kondision ki Labank Mondial prezant so rapor e ki sa rapor la, li andose avek tou bann stakeholders. Me Labank Mondial pa ankor fini fer so rapor. Ki sitiasion inpe dan bann karo kann? Nou toultan dir kouper kann, me lakann vreman, eski nou pou gagn enn bonn rekolt par konpare zane presedan? Parski nou pa'nn gagn sa bann gro, gro lapli ena 2 zan la, nou gagn. Set ane si, anfin, tou bann repons ki nou gagne avek bann planter, kann bon, nou pou gagn enn bon rekolt, me problem la, se ki ena enn problem o nivo mindev. Normalman, ti planter, enn bon parti ti planter ti pe fer lakoup avek bann mindev lokal, vedir ki ena dan zot landrwa, e laplipar ditan, se te bann dimoun ki ena 55, 60 an, ki ti pe koup zot kann. Alor, premie travay ki nou fer, enn ti survey pou get enn kou, eski sa bann mindev la ankor la? Me malerezman, nou gagn linpresion ki ena 50% ladan pa pou retourn dan kann pou koup kann. Lerla nou al get bann kontrakter, bann ti kontrakter ki ena kamion ek bel ar zot, eski zot dispoze pran sa travay la? Alor zot osi, zot dir zot ena enn problem mindev, zot pe sey get enn kou, me so kou par tonn koupe, sarze, transporte, definitivman, zot dir sa pou monte sa lane la. Alor, nou pe touzour an negosiasion ziska ler nou pa ankor finalize, be, ki pri nou pe peye e kouma nou pou fer sa lakoup la. Mo'nn swiv ou boukou, mwa. Mo bizin avoue, ou ti lor Zoom, ou ti pe fer bann deba avek sa. Ki retonbe? Parski mo tann bann mo ki nou dir riptir distribision. Definitivman, se sa seki nou ti dir, ki kan zot met konfinnman, zot pa finn konsider lagrikiltir, sirtou prodiksion legim, manze, kom enn sekter inportan, esansiel. Lasante, li tre inportan, nou tou dakor lor la, ki tou dimoun so lasante bizin proteze. Deziem, bizin protez lanplwa, nou dakor. Me lor trwaziem piedestal, ti bizin met lagrikiltir, manze. Pa selman legim, mo pe koz osi bann elver ki zot trouv avek dile dan lame. Pa kone ki pou fer. Alor, finn ena enn riptir total, pa selman riptir, enn kiksoz ki finn oubliye, finn ignore, pa finn mem konsider bann planter. Nou kriye komie lor radio, lor bann zournal, me zame pa finn ena. Se bien apre enn mwa, enn mwa edmi ki nou gagn bann rankont o nivo Minister Agro-Indistri, e kan nou al dir li ki bizin fer, ki manke, se a se moman la ki zot koumans asoupli enn tipe. Se akoz de sa ki mo pe dir, lagrikiltir, li pa pou parey kouma nou ti ete avan, li pou diferan mintnan. Li inportan ki nou donn sa sekter la so valer e amenn enn latansion enn tipe pli apropriye pou nou kapav omwin prodwir seki nou pe manze. Eski lefe ki, si mo konpran bien, le plan du ministre de l'Agro-Industrie, ena bann big player ki pou rantre, li pa pou met zot an difikilte, setadir zot plis pa pou ena pwa? Seki nou dir, gete, tablisman, li ena boukou later, li ena masinn, li ena dimoun, li ena mwayin, li ena larzan. Bizin donn li pou li al prodwir pomdeter, zwayon, lay ek mais. Parski demin nou pou mank manze zanimo. So baz se lamais. Alor, sa trwa kiksoz la, nou ti pe demann gouvernman fer bann tablisman prodwir, parski zot ena later. Ladiferans, bann planter bizin reoriant zot, nou dir bizin donn zot informasion, donn zot bann nouvo teknik, teknolozi, ed zot, met enn finans a zot dispozision, organiz lemarse. E nou pou kapav prodwir seki nou pou kapav manze. E nou, nou dir osi dan bidze, nou soumet nou bann rapor, nou dir koumsa, si gouvernman donn nou sa bann fasilite ki nou pe demande, nou kapav ogmant nou rezilians ki aster la li 27%, nou kapav fer li vinn 35%, me a kondision ki bizin met sa bann kad la dibout. E si o nivo bann planter, planter legim, mo pe koze, zot dispoze gard sa model ki ena aktielman la, ki inpe pli soup, kot legim inpe partou, partou, bizin leve 4 er dimatin, ou al Port Louis, ou al vande, apre ou kone bann vie planter, zot pou kontigne gard sa trend la. Me bann nouvo ki pou rantre, mo pa krwar li pou ale. Nou bizin donn zot enn nouvo vizion ekonomik. Nou bizin kapav montre zot, zot pou gagn zot lavi dan sa sekter la e ki zot bizin rantre pou sekirite alimanter. Alor, lakoz sa nou pe dir, se sa nouvo teknolozi la. Parski si ou dir enn zenn zordi al pran grat ek pios ek enn sabo lapay ek enn bot rant dan karo, personn pa pou ale. E sirtou avek sanzman klima, avek bann nouvo maladi ki pe rantre, sekirite pei la, alor mo pa krwar model ki finn existe ziska zordi, nou pou kapav kontigne li. Li enn gran risk si nou pa sanze. Alor, nou, nou pe dir, bizin met enn nouvo model de prodiksion, pa selman prodiksion, mem distribision, nou pe propoz enn nouvo model. Nou res 10 segonn, e lavant, e-commerce? Bann platform elektronik pou bann legim. Alor, nou gagn lokazion, hein, nou gagn lokazion, se enn tipe nou platform lavant marse lor elektronik, e nou trouve ena boukou dimoun finn interese, finn rant ladan. inn seye e sa inn marse, me selman. Me selman, kontigne, kontigne, kontigne. Wi. Alor, selman seki nou dir koumsa, ki a nou nivo, li inpe difisil, parski nou tro tipti, nou demann gouvernman prevwar enn bidze pou sa, pou li kapav met enn platform elektronik o nivo nasional e kifer pa o nivo rezional. Kripalou, mersi boukou. Mersi ou mem ki ou pe transmet nou mesaz a bann lezot dimoun.